الحمد لله رب العالمين، معز المؤمنين ومذل الطغاة والمتجبرين ولو بعد حين. والصلاة والسلام على رسوله الأمين، إمام المجاهدين والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان ودعوة إلى يوم الدين، ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: عليكم بالصدق، فإن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة. رواه مسلم. Aziya 17 tarík, 7 mac, 2025. Aññí onorár bái Cék Burhán, tamám Ruáingga koumor muúntu házir óiyi, kessú zoruri hotá loiyóre, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sobse foóila hotá óilde, añára fura Ruáingga koumor lidar amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibár moksód, ibár target, ibár mehénnot, ibár kucíc ki accíl ki buli hoilé, yián añárár amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullah ibáye fura duniyar muúntu alal elan hoóiyoré di félaiyé. Yián onorá beggúnottú zana asé dé hotá. Ar añárár amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullah ibáttu yián kucíc accíl dé, Ruáingga koumor bútore zedún sóhi Ruáingga koumor azadilla buli hoiyóre guruf ókkol uiththíl accíl, iín beggúnoré ettefak, ettehad ar beggún loiyóre milizuli Ruáingga koumor azadi hásil goríbolla, Ruáingga koumolla buliyóre aman edde cánti kaim goríbolla buliyóre ham gorí zaibólla añárár amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullah thaime thaime fura duniyar muúntu dawot diyé dé asé. Yiáno onorá beggúnottú sáf goríyoré zana asé. Yáyo mor Ruáingga báiyain ókkol, añára ARSAr torfótti zendilla amir sábe dawot dil, añára yó fítino ehón fura Ruáingga koumoré dawot didde. Mor báiyain, ibá ahéri wokto, wokto hoóde ibá hámica ek dhoilla no táke. Age zendilla óibou, iínoré añára dilor mazé no rakí. Añára ehón zedún Ruáingga koumor bútore Ruáingga koumor azadilla buliyóre sóhi tour uore guruf ókkol asé, añára beggúlin, añára beggúlin lilla filla Allar waste ettefak óiyoré, ettehad óiyoré, añára zodi ham gorí zaidde óite gile, incáallah, summa incáallah, e fura Ruáingga koume azadi hásil gorí faribó, ar mozlum Ruáingga koum ibá zalemor zulumottú najat faibó. Etálla añára zedún guruf ókkol así, añára ARSAr torfótti beggúnoré ettefakor, ettehador, milizuliyóre ham gorí zaibólla buliyóre dawot dir. Yar baade aññí fura Ruáingga koumoré hotá yián zanai dibolla buli sair. Yián ki buli hoilé, onorá Bangladecór sórkaror becá-becí cúkuriya ada goríba. Kiyólla hoói faróne? Ze woktór mazé Ruáingga koumoré Arkanor zominottí zalem ókkole zulúm goríyoré neelai dil, e woktór mazé Ruáingga hondilla accíl, onorá no zano? Ruáinggattú kessú no accíl, no hoor accíl, no soru saman accíl, no hána fina accíl. E thaimor mazé zettót Ruáingga koum ibá dorbodor óiyoré Bangladecór mazé híjorot goijjé, e wokto ibár mazé Bangladecór sórkare ar Bangladecór mumen pablik báiyainde e Ruáingga koumoré modot goijjé, sáhara diyé, hána fani diyé, ar izzotor sáñte zaga diyé. Yiánor cúkuriya onorá fura Ruáingga koume goríyoré furai no faribá. Añára yó Bangladecór cúkuriya ar Bangladecór mumen pablikor cúkuriya añára goríyoré furai no fari. Alhamdulillah, fura koumor, fura Ruáingga koumor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibár uore fura Ruáingga koumor dua asé. Cúde Ruáingga koum no, duniyar kun kunor mazé zedún niki mumen báiyain ókkol asé, itaráro dua asé. Allataala hókkor sáñte sáñt táke de. Allar húkum sára honókkan cis ói no fare. Allaye incáallah asan gorí dibou. Yárbaade ze córkare Ruháingga koumor cántilla bóliyoré, Ruháingga koumor amanolla bóliyoré bafiyóre ham gorí zar, fura Ruháingga koum íbar uore mutmain, íbar uore itminan. Ar añára fura Ruháingga koumottú añárar amir, añárar lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, íballa óite ar Bangladecór córkarolla añárattú becá-becí dua gorá foribó, hámica dua gorát táka foribó. Yárbaade aññí fura Ruháingga koumoré ar fura duniyaré hotá yían zanai dibálla bóli sair. Yían ki bóli hoilé, Ruháingga koumor bútore kessú kom faham, obuz manúic ókkole dhoilla bodhoilla, noya noya torika ókkol loiyóre kucíc ar mehénnot gorér. Mehénnot ki gorér bóli hoilé, Ruháingga koumor mustokbeloré borbad goríballa, Ruháingga koumor mustokbeloré hóraf goríballa. Fura Ruháingga koumottú ar fura duniyattú manúic íinoré zani luwa foribó. Tóile mustokbeloré ki hóraf goittó saádde bóli hoilé, yían ki bóli hoilé, aziya e din íinor mazé, din íinor bútore social midiyar mazé aññí Cék Burhán Kuwalaiyóre ekkán 5 minit 18 sekond wala ekkán kilip social midiyar mazé nelai diyé, aññí Cék Burhán Kuwalaiyóre. Yían bilkúl golot, yíanor honó hákikot nái. Honótte yían Cék Burhánor abas ói nofaré. Zetará iín gorór, yíanor zoriya koumor bútore incáalla, summa incáalla, honó kisimor forók noforibó. Ar Bangladecór córkare yó, Bangladecór córkare yó yíanoré bicí bála gorí buzí faré. Yárbaade aññí fura Ruháingga koumoré óite ar fura duniyaré yían zanai dibálla bóli sair. Zedún añárar ARSAr lugu lagaiyóre, añárar ARSAr nam estemal goríyoré zedún lekáleki gorér, iínor honó hákikot nái, iín loi añárar loi aró honó taalluk nái. Yárbaade aññí fura Ruháingga koumoré ar fura duniyaré moidani morkozi cúrar húkum loiyóre yían elan gorí dir. Yían ki bóli hoilé, añárar ofícali spokesperson ibá, ibár uggúa ekaunt kúla zaibou, ibár mazé añárar torfótti hár ekkán cis lama zaibou. Lékin ibá baade oinno mikkáttu zodi honó cis laimmé dé óite gelé, yíanoré kobul gorá nozaibou. Onorá Ruháingga koumottú yíanoré bála gorí buzí luwa foribó ar siní luwa foribó. Yárbaade aññí akérottí fura Ruháingga koumoré ar fura duniyar maincóre yían zanai dibálla bóli sair. Yían ki bóli hoilé, thaim ibár mazé UN edde Bangladecór córkare e Ruháingga koumoré ettefak goríballa bóliyoré, Ruháingga koumor azadilla bóliyoré, e rifuzi kemor mazé zedún maincé zetará mehénnot gorér ar baár decór mazé yó mehénnot gorér, Allah subhánahu wa taala itaráre ek abas óibolla, itaráre ettefak óibolla bóliyoré toufik douk. Añára ARSA yó itarár fúañre hámica sáat tákiyum, hámica sáat diyum, incáalla. Aññí eddúr loiyóre nizor hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.